Head õpetajad, õpilased ja lapsevanemad! 1. september saabub kindlalt igal aastal ja igal aastal toob see erilise meeleolu, elevuse ja sagimise. Soovin täna särasilmselt rõõmu neile, kes sammuvad kooliteed sel sügisel esimest korda. Sellel aastal läheb kooli 2000 last rohkem kui aasta tagasi ja see rõõmustab väga. Esimesse klassi läheb lausa 15 400 õpilast. Kutseõppureid on meil Eestis ligi 25 000 ja üliõpilasi lausa 44 000. Meiega koos jätkavad õppimist ka Ukrainast sõja eest põgenenud lapsed. Nad on ikka veel meiega, mis on nii kurb kui ka rõõmus. Kurb seetõttu, et endiselt ei ole neil turvaline käia koolis oma kodus. Kuid rõõmus seetõttu, et nad on meie seltsis. Olgem siis neile ühiselt toeks. Võtame tarkuse päeval hetke, et tunda rõõmu ja olla tänulik, et meil on vabadus, rahu ja turvaline elukeskkond. Haridus- ja teadusministrina teen 1. septembril oma kooliaasta lubaduste nimekirja. Ja siin ta on. Luban, et pingutan, et tuua kõik koolid ja õpilased kokku ühtsesse eestikeelsesse haridusruumi. Et kõigil Eesti lastel ja noortel oleks võrdsed võimalused haridustee jätkamiseks. Et õpetajatele oleks koolirõõmu ja nende vaimne tervis oleks tugev. Et püsiksid kodulähedased väikesed maakoolid. Et kevadel ei oleks negatiivset eksamite stressi õpilastel ja õpetajatel. Et kutsehariduses oleks rohkem valikuid. Et kõik Eesti noored õpiksid edasi ka pärast põhikooli lõpetamist. Et kogu haridustee muutuks õppijate jaoks valikute rohkemaks ning Eesti lapsed oleksid rõõmsad, õnnelikud ja tahaksid sära silmil õppida. Ainult koolirahvale saab soovida head uut aastat 2 korda aastas. Teen seda täna minagi. Head tarkuse ja tegude rohket uut aastat meile kõigile!